akara tokurigeria culturally nkonyorulinga mono abantu bakoegwa emigondo korwase chifamilia chabo nabasacha usi abamura ntoraikira ase gadia totanga umusubati geto iro abasubati ngo bare emigondo in general oyo moyo muranyare kabwate nende kwacha kwanyoranga ekero tokobagana chigasi echi kwanyoranga abasubati mubwate chigasi chinyinge nkagari kobwa basacha ono ekero gokwana okobwania mbintu kibi tubonete gukora kubusueri oyo gusaba bwate chigasinge mona basacha abasubati elio banyare gosoa asubure mimono no butugi ndio mona asiri boli extension in agriculture for the last more than 20 years ya approach ya ile gutumia bune inagote yo gukora needs assessment ya tumire gento bakoro tokoro na participatory rural appraisal ya tumire gento yokoro kuna broad based survey na bwango iga gento yokoro kuna PICD ekero toko genda guchigokora obo semi asabant the first thing to anyora kere kingi jomono is about attitudes, mindset, chairman attitudes nga kiasi kiusi. So even the yo na nga kibirengere bya abantu biranyari gonchoka wanyari gokora bintu mbalimbali ngeje gwa kwana wana konyora na boto ko ande twanyora na bangina ni go bagutumia maybe 18 hours gokora emirimo abasacha mona bagaka kwanyora maybe chigaro 6 hours abasai oyore interested esa agriculture na wakore lakini abange kwanyora na mbanchi tichigasi chinde malpana igo number 1 noko batari na ligerege aida ikenekia gariro burimi boine buirane tense kiagera mwatigero mongine gasi iyo bwate mirimo yende menge atanyari gwikiranya yonse mwatigira basai bachire gukora kigasi chinde na kunande bari chinguru kanga bakoroki akonya mirimo gari ya semigombo una bono oseko bagose gwatugire ngombe ya zero grazing ikomanya na nibwate gasi nyingi it is labor intensive career intensive part of the thing need na gere labor intensive oyirigiri ndagero tero ye kenyero ye origia mache ye aria sekurara bugabuse okame negasi yonse na very demanding igane tichinguru chinyinge umoteri ndanya ko yikira wana ni gotoyi twatebya anto na huaterana lidio yondo gosakari go sivie unity area senga mbekobera oyo naganda charete chinsi aga yo nareta mache irinde bantu huaterane onyare gokora emirimo again to get covered work one about land resource. Inheritance is one of those. Nkagete na rera serikali yetu ya sibukiri. Mwana onde bwensi abo misika abo mu. Abo te right yo bwate rugo. Yakini culturally gali bakwanga bwata. Wakanyaro na mono na bamura na bakana na ya musubati gari ande so. Lakini machiko tari kwana boy you are allowed to do now muswati na yo koreki kwatru bori that is only one aspect. The other aspect you want to access konora control nera kwanyora una ubore mori tanga ni ogwata kubore maron tora ninga dos tu abekire lichiko se serikali yetu no ore mubwatwe senga kigete so mwana gaikire myaka gitatero yani yetigari tokoba mugakanya nanga kya kwomo kwanyora bono nanto kwanere inclusivity na exclusivity nera mosai na ro tagete gutuga ngom lakini tabwati ore mono bwese kose kwanyora na nonye nambe iteje no na sisi karase sokoro ya mangana succession tarakoro ya gera na oribwa to kugani ore gocha ore chingu na ende maybe nabwata masomo already da bande na bakora experiences inchira ara na gaiga this is a profitable enterprise
lakini wana kwanya na tabugati burimo tabugati asa ko ka unit tabugati asa usime chinsi yaga tabugati asa ko okore bintu binde kabiri kwanya na ya am exclude so ikito okore ni am si shot twagenda gali ase community ali sto okore meremo twadebya antu naona ligerekia muntu bwato burimo noyo ebintaga nitwakora ni abantu bari chinguru ubwate kisemi nandi babwate kugania nandi babwate that drive nabasaya accommodate them erinde a community yansi nyara ko nyara ko benefit yento kende kwanyora una abira nyare kane no ina bangina banyora changamoto ni kwanyora una uchire ko igure ko sonyora masomo ubuye bwa ngombe ono culture na bigo interfere kwanyara una pantumbara watarasibuka arabe mugakara bisugo janka janyara no mungina na chite chira kareta ngombe iragu anda yeso kia ye abuline ngombe ni yangoga ngoga te biorete ngomba egere itu iren maya so there's need for good communication at the family level wantu wakwana na yentugani tiangom pangina baokor bai ewe mugaka no mungina bai wana ntugani tiangom baga ndari bali ngombe yacha bai wate na bana bali bikaro kromo da ko nyora una mabere na raro babwatira nande basema banyora una na ba ko nyora ndagir nande banyora chibeso kuitira so utugyo so what we do asamangana land is a sensitization asamangana ekero ko nyora una maybe no gani teachers ore mto para tabgati besa usoburi mugurobya nabo ko nyora no gani ti credit ose loan ya segeta ibi ombe mbiraro bira mashinani abantu bakonyora lakini guise ko gando sine bengi na wako uri na ngai security onyara une title deed ne credit ni ganiri pono nyino musayo bwate birangarege usino mungno bwate birangarege title deed ya so ma seri tari ngako kana na bori mugwana nje title ana tinga karaki ko be kurani so lakini ende kero communication ya karate bi ekoliro bya abantu bayigwana ine na okonyana bachiramo irini babwatira na mararo so inte na mine murali no whatever na bakonyara na bikorete exclusivity lakini naende kero tubikwanete na bakonyara na inclusivity ya chiraro ya gara maganda rakoreki acha igase county ito we don't do it alone nguchitore twabwatira na nechibengi mbalimbali chabo wa Kenya pamoja ku Equity Bank erinde hotema ko solve a problem hiyo twabaire sobuya na bwate chibesa kya serikali tayari bwate besa nicho bacharo bata na masharti ki wana to kubwati ekaro ko ireloni kabiri akana show na chinsa monchira abantu bayuri chombe chinyinge sana bandi bayiri chibesa bagachire unit chichombe bandi bayiri chibesa bagachire no chini chingoko babegita paka chingurwe no wole mi bumuganda taro igento kende kiraro no wakonyora na igento ko temana ko ba exclusive kurende wole mimbu it's a risk and so kare risk kiraro no ganati insurance na wakonyora muskidi ya kiangasi ya chire ayo meri bya kure kuse porwere bwa chire ngombe ya rwali muskidi ambe ngo kuchire wono na wakonyora na insurance nchiraro ne serikali ya county ya Kisii enda corona ko link abali miaba with insurance firms kero kwa redere ngombe ya ne chombe ichibasa chinyinge ngombe ngia na ko yura 150 up to 200,000 kero wole tere enene so ichine chibasa chinyinge monto imo insurance in the event una yakole kule kwa nyara una compensation error lakini ende before ntuliko kanekwe so ikoto utwara ma foundation kwa wetera se group mono twara kare ya bari minanga kiba ko nyara okora obutujwa abo kusobora mubwabo irinde mbawe se konyora chilos the same thing no na se butugwe chingako ko babundisatori
Igento kende buna culture go interfere or religion especially. Wotu gwechi ebi obisusu. Kwanyora bandu batana haya amachika musaka ukana muna gesusu ngekwana ndikore usebna nguru etokwana ndikore. So na wako nyana religion ya interfere. Lakini niko tawata hiyo alimina ikega tadi rasmoli na wako raki na wako tadi abali mbonsi basi mugete cha usiga wakunyo cha bandimbar wakunchuko kwa mayamba so on. Ikina wako kwanyora na yako ile chibes. Oneli uriyo genetically uriyo utasibiri irinda nyore era nyore ndagera ayo nyore chibes. So abintu ne nabiye binge biraro to ko serikali county yakora. All right. So nechi grant chikuru project inchira chwate chi grant bali mwai ne county chwese chinyinga sana. Ba korigwa bali ka chi proposal bana chinyinga chiko na gokonyora una chwese ichi nigandu bakurwane. Go bari bwato umanyi boko likachi proposal of course staff baito nko bakonya bari na bawo chibanyora chibese chia bakonya bachakira use ase konyara bakwamire bakwamuri bantu batugire chingoko bantu bairu chi machine chikoro chindagira abantu bairu chi machine chikoturage bichuchu so ore minabo ase serikali ya county ya rule support yerene sana. Okay. Na ine chi factory kuna karosi buchire ilinda abantu baje konyora se bakona. The very important thing na onembwabo will not be in vain konyora na whatever produce konyora iga saria au asenaro koraki sinaro koira na ndende county yetene bwate population ire igoro. So chiro ya products chotu is still very good. Ngweta bugo kwanire binte pinge sana serikali county ya Kisii yanyare gukora irio kobwania na gukinya oburemi ime ye county ya Kisii.